Күн аайы кыраттан да үөрүҥ, саҥа саҕахтары арыйыҥ, олоххо баҕа санааҕытын киллэриҥ. Үтүө күнүнэн, үчүгэйин бу сиргэ биэриим, эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн театр, мода уонна истиил туһунан кэпсэтиэхпит. Бэйэҕит ыйытыыларгытын төрдүн 2 38 97 диэн нүөмэргэ эрийэн ыйытыҥ. Ысымыс оонньуулаахпын, ысымыс оонньууга кыттыан баҕалаахтар, бири сүүйэн баҕалаахтар сотовайгытын илиигитигэр ылыҥ, Уонна маннык ыйытыыга хоруйдааҥ. Атын истииллэртэн соһуччутунан, чаҕылхайынан уратылаах истиил туох диэн ааттанарый? Сөптөөх хоруйу биэһин 5 30 нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан баран ыытыҥ. Онтон аан бастакынан сөптөөх эппиэти ыыппыт көрөөччү «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан бири сүүйэн ылыаҕа. Күндү көрөөччүлэрим, үчүгэйин бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Оннуттан бүгүҥҥү күнүм ыалдьыттарын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Государственнай опера уонна балет театрын көстүбэт күүстэрэ диэтэхпинэ сыыспаппын. Ол курдук миэхэ ыалдьыттыы кэллилэр производственнай сыах салайааччыта Кира Никитична Алексеева, костюмер театрга оонньуур таҥаһа бэлэмнээччи Розалия Алексеева уонна таҥас быһааччы Алина Яковлева. Үтүө күнүнэн! Дьэ бу быыс кэннигэр эһиги сылдьаҕыт, биһиги сүгүрүйэр, таптыыр ырыаһыттарбытын таҥыннара симии сылдьар дьон буолаҕыт дьэбит да. Отон бу көстүүм хайдах айыллан тахсарый? Аан бастаан ол туһунан билиэххэ. Аан бастаан көстүүм айыллан тахсыыта биһиэхэ араас куораттартан худуоһунньуктар кэлэллэр. Ол курдук Москваттан, Монголияттан, араас Новосибирскайтан, араас үчүгэй сирдэртэн барытыттан уонна бэйэбит худуоһунньуктарбыт Саргылана Владимировна буолар, Оконешникова Марианна буолар, Кинилэр биһиэхэ айан таһаарбыт көстүүмнэрин эскизтэрин биэрэллэр. Ол биэрдэхтэринэ биһиги кыргыттарбыт бу көрөргүт курдук Алина Гаврильевна закройщица бу дьахтар таҥаһын закройщицата, ону кытта Елизавета Васильевна диэн өссө мужской эр киһи таҥаһын закройщицата бар. Ол кинилэр буоланнар көрөннөр уже бэйэлэрэ айан таһаараллар. Ол туһунан Алина Гаврильевна бэйэтэ үчүгэй баатык кэпсиэҕэ, хайдах бу көстүүмнэри тигэн, хайдах оҥорон таһааралларын. Оттон мин бэйэм өттүбүттэн кэпсиирим диэн, бу мастерскойга 29 киһи үлэлиир. Ол киһиттэн столярдар бааллар, ол курдук биһиэхэ буолар станоктарбытын, ити артыыстарбыт турар станоктардара, туох баар кириэсилэлэрбит, туох баар олоппосторбут, остуолларбыт бүтүннүүтэ кинилэр оҥорон таһаараллар. Ону кытта бутафория баар, ол бутафорияҕа үлэлиир уолаттар туох даҕаны ити головной уборда головной убордарын диэн, ону кытта иҥин араас мечтара диэн, чэ ханнык художниктар ханнык эскиһи биэрбиттэринэн туох баар кувшиннара, туох баар хайалара бүтүннүүтэ кинилэр оҥорон таһаараллар. Ону таһынан өссө биһиэхэ бааллар бу портнойдарбыт. Ол портнойдар биир спектакльга 182 көстүүмү тигэллэр. Ол курдук князь Игорьга, например, 600 көстүүмү тигэн таһаарбыттара. Барыта атын атыннар дуу эбитэр биир Барыта атын атын. 600. Ону, конечно, көрөөччүлэр бүтүннүү көрбүт буолуохтаахтар, үөрбүт буолуохтаахтар. Маннык үчүгэй көстүүмнэри ол сороҕо Москвада тигиллибитэ, сороҕо бу манна Новосибирскайга тигиллибитэ, сороҕо манна бэйэбит Сахабыт сиригэр эмиэ кыргыттар тигэн таһаарбыттара, биһиэхэ көмөлөспүттэр аҕай. Онон биһиги наһаа үөрэбит. Бу Сахабыт сиригэр наһаа үчүгэй мастерскойдаахпыт. Аны бу билигин худуоһунньуктарбыт декоратордар диэн, художники-декораторы диэн, ол онно биһи салайааччыбыт Степанова Татьяна Георгиевна, Россия заслуженнай худуоһунньуга. Кини буоллаҕына сүрдээҕин бу худуоһунньуктары салайан, бу декорацияны оҥорорго декорацияҥ буоллаҕына тоҕус даҕаны 14 миэтэрэ буолар биир декорация. Ол декорацияны сиргэ тэлгээн бараннар кинилэр илиинэн барытын тигэллэр. Оо, аха. Уонна кырааскалыыллар. Ону если эһи бэйэҕит кэлэҥҥит көрөргүт эбитэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо диэтэргин үлэнэн, илиинэн үлэлиир диэн сүрдээх сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри онно олорорун барытын илиинэн тигиэххэ диэтэхэ сүрдээх муостаҕа олорон диэн. Ити Спартакка биһиги наһаа элбэх декорация тикпиппит, онно худуоһунньуктар эрэ буолбатах, портнойдар эмиэ тиксибиттэрэ. Оннук биһи, например, спектакльбит кэмигэр ол эн худуоһунньуккун, эн портнойгун диэн суох, биһиэхэ ким да буоллун, бары бииргэ. Если пайетка тигиллэр буоллаҕына, сибэкки тигиллэр буоллаҕына, страза тигиллэр буоллаҕына, ол мин худуоһунньукпун диэн ким даҕаны араарбат. Онно бары үлэлиибит. Дьэтэн Розалия костюмер күнэ туохтан хайдах саҕаланарый? Биһиги костюмербытыгар холобура тоҕус буолан илгибит. Заведующайбыт Гоголева Зоя Гавриловна диэн. Кини костюмерынан отучча сыл үлэлээбитэ. Биһигини бу эмиэ үөрэтэн, такайан уже биһи эмиэ оннук үлэлиибит. Күҥҥэ холобура биһи кэлэн бааммыт спектакль буолар кэмигэр бастан репетиция буолар. Онно көстүүмнэрбитин складтан таһаараммыт хас биирдии көстүүмү бэлэмниибит, өтүктүүбүт, паардыыбыт барытын. Уонна бу репетиция бириэмэтигэр дьэ барылары түҥэтилиибит. Онно хас биирдии көстүүмэр биирдии гримеркалаах. Онно киирэммит олоро биирдии бэйэбит артыыстарга таҥыннарабыт, этэрдэн биэрэбит. Онно кинилэр биэрэр онтон тахханнар репетициялииллэр. Онтон прогон буоллаҕына сразу бар таҥастарын бары кэтэллэр. Онтон спектакльга туох баар таҥаһа баартын кэтэрдэбит. Аһача күннээҕи үлэҕит били таҥас кэтэрдээһин, таҥаһы бэрийээһин, үтүктээһин, көннөрөөһүн буолар да? Үчүгэйин бартын көрөбүт, онно үтүктүүбүт. Уже барты бэлэм буолуохтаах. Онтон Алина эн таҥас быһааччынан үлэлээбитиҥ ыраатта дии. Аха, бу идэн өччөҕүнэ хайдах туох туох үөрэххэ үөрэнэҥин баһалаатын да эбэтэр хайдаҕай? Мин буоллаҕына Якутскайдааҕы УПК диэн баар этэ урут, онно закройщик үөрэҕэр үөрэммитим. Онно простой ательеҕа үлэлии сылдьыбытым, онтон театрга үлэ миэстэтэ баар диэбиттэригэр араас онно тиийбитим. Кира Никитична заведующая этэ. Аны театрга үчүгэйэ диэн барыта хаҥаттан хаҥа, Уонна худуоһунньугу кытта тэҥҥэ творческий үлэлиигин. Ол иһин баллаана күн аайы биири тик да тик буолбаккын. Барыта чө биир кэм буолбатах, олох эһиэнэ уларыйа сылдьар. Олох уларыйа сылдьар. Холобура, спектакль турар диэн буоллаҕына, этэллэр буоллаа дьэ, холобура, быйыл быйылгы репертуарга бу спектакль турар. Князь Игорь диэн холобура оччоҕуна буоллаҕына сразу эйиэхэ эскиз аҕалан биэрэ охсубаттар. Бэйэм буоллаҕына интернеккэ көрөҕүн, ханнык театрга хайдах туруорбуттарын көрөҕүн, ол кэмнээҕи көстүүмнэри бэйэн дьиэҕэр ырытаҕын, ханнык ханнык театрга ханнык худуоһунньук туруорбутун иин билэҥҥин уже морально бэлэмнэнэҕин. Бэлэмнэнэҕин. Онтон Ол биһиэхэ туруохтаах спектакль худуоһунньуга эскизтарын аҕаллаҕына, онно уже тэҥнээн көрөҕүн. Ээ, кини көрүүтэ маннык эбит. Үлэлииргэ наһаа интэриэһинэй буолар. Хэпэччоҥлор бары биир сомоҕо буолан бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэн дии. Онтон уопсайа бу туох сылга дуу, ыйга дуу чоҕуна хас спектакль турарый? Биһиэхэ сылга үс-түөрт спектакль турар. Ону финансовый, если позволяет диир буоллаҕына, биһиги төһөнү баҕарар туруохпутун сөп. Спектакли да. Ага, спектакли. Потому что ону буланы финансовый элбэх хаччы барыан наада. Ол иһин ол хаччыбытыттан барыта Син бир бара кэлэн харчыга иҥнэ алабыт да? Харчыга иҥнэбит. Потому что вот онно ханнык эрэ художник кэлиэн наада. Онно обязательно кими төлөнүллүөн наада. Уонна аны ол таҥастары бүтүннүүтэ атылыһыахтарын наада, материал бөҕөтө наада, туох даҕаны буолунай. Онтон хас биирдии бу закройщицам хас биирдии көстүүмү тигэн таһааран көрдөрөр. Онтон дьэ онно страза тылыһыахха наада, онно пайетка тылыһыахха наада, онно тугу эрэ. Онно барыта харчы буоллаҕа. Онтон холоро чэ худуоһунньуккут таҥас тигэн биэрдин сөп, уруһуйдаан биэрдин. Ону сирэҕит талаҕа тигин дуо эбэтэр хайдаҕай? Суох, ону худуоһунньук кини авторскай правалаах, ол иһин кини эппитинэн биһи оҥоруохтаахпыт. Онно биһи онно биһи бэйэбит кэммитин авторскай правабытын киллэрбэппит. Худуоһунньук тугу эппитинэн оччоҕуна үлэҕит барар. Онтон туох испиктээкиллэргэ туох муоданы батыһаҥҥыт холобура көстүүмүн иин уларытан биэрэҕит түбүтэр хайдаҕай? Суох, оннук диэн көҥүллэммэт биһиэхэ. Ол кэминээҕинэн оннук барар. Именно спектакль били художник спектакль хайдах тугуттан хайынабыллаажы. Ону художник бэйэтэ уруһуйдаан көрдөрөр. Ону бу Алина Кини бэйэтин бэйэтин көрүүтүн уруһуйдаан биэрдэҕинэ чоҕуна биһигири ону толоруохтаахпыт. Биһи толорооччулар эрэ буолабыт. Онно биһи тугу да киллэрбэппит. Ону если закройщицаҕа биэрдэхтэринэ, закройщица, например, Алинаҕа киллэрэн биэрдэхтэринэ, Алина көрөн баран, бу маны маннык кыратык уларытан биэриэхпитин сөп дуо диэн сүбэлэстэҕинэ, оччоҕуна ынырааҥылар сүбэлэстэхтэринэ кини эбэн биэрэр бэйэтин киэнин. А так в основном барыта худуоһунньук туу көрөрүнэн буолар. Оттон Алина бэйэн ити таҥас оччоҕуна быһан-быһан кэллэҕин дии. Били бэйэн туох айар да кэмин кэллэ диэбиккэ диэри. Ону бэйэн таҥас иһин айаҕын да бэйэҕэр дуу эбэтэр оҕолоргор дуу эбэтэр атын дьоҥҥо дуу маннык туох быһыытынан өссө үлэлээбэккин да үлэн таһынан. Үлэм таһынан просто сүбэлиэхпин эрэ үһү. Киһи элбэх худуоһунньугу кытта үлэлээтэҕинэ, элбэх изделие тиктэҕинэ уже бэйэн көрүү үөскүүр. Ин биир баҕарбатаҕын да иһин, ин биир техническэй да өттүнэн уонна опытынан кэлэр була иһин биир. Холобура, үчүгэй баай интэриэһинэй былаачылаах кыһы көрдөххүнэ, хараххынан быһан көрөҕүн да былаачын иҥинэн. Көрөҕүн, уонна былаана спектакль көрө таххарга наһаа эрэйдээх буолар, уонна бэйэн итэҕэскин, быһаҕаскын көрө олорор буолаҕын. Уонна атын да холобура Питергэ ийэм бардахына улахан театрдарга сылдьаргар эмиэ наар сюжетын улаханнык көрбөккүн, наар көстүүмнэрин көрө олороҕун. От маннык сыыһа быһан кэбиһэр түгэн бар буолар дуу материалы иин алдьатаан оччоҕуна хайдах гынаҕытый? Оттон оннук редко тахсар. Биирдэ бит тахсар да? Биирдэ эмит тахсар. Ол, ол былааны и то худуоһунньуккун кытта үчүгэйдик ол эскизкин разработкалаабатаххына. Ону театр диэн театр, киһи хайдах эрэ хин биир сүүлээх өттүнэн улартан биэрэҕин. Онтон холобура бэйэҕит идэҕитин хөбүлүүгүт да, дуоһуйууну ылаҕыт да бу Хайа ылыбына? Бу маннык улахан театрга үлэлии сылдьарбыт сүрдээҕин диэн үөрэбит. Маннык үчүгэй артыыстары кытта үлэлээммит, бачча элбэх спектакль бөҕөнү туруоран, бу хас биирдии үлэһитим миэнэ барыта сүүрбэттэн тахсалыы сыл үлэлээбит дьоннор. Ону иньэ ананнар сүрдээҕин олох бу театры сөбүлүүр эрэ киһи бу манна үлэлиир. Кэпсэтиибитин салгыахпыт. Билигин рекламнай тохтобул. Күндү көрөөччүлэр, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө олорор күндү көрөөччүлэрбэр өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Мода, театр уонна истиил туһунан кэпсэтэ олоробут. Ысымыс оонньуулаахпыт, санатабын, дьол курдук биһиги бу темабытыгар тон сөп түбэһиннэрэн маннык диэн эһиги ыйытыыга хоруйдуохтааххыт. Атын истииллэртэн соһуччутунан, чаҕылхайынан уратылаах истиил туох диэн ааттанарый? Сөптөөх хоруйу 5533 диэн нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан баран ыытыҥ. Онтон аан бастакынан сөптөөх эппиэти ыыппыт көрөөччү «Индустрия спецодежда» маҕаһыынтан бири сүүйэн ылыаҕа. Олох кэм сэниэххит суоҕа, оонньууга кыттыҥ. Чэ, билигин салгыы күндү көрөөччүлэр ытарҕа оҥорорго үөрэниэххэ эрэ кэлэр сюжеты көрүҥ. Бүгүн биһиги Мариналыын икки оҥоһукпутун ытарҕаны оҥорон көрүөхпүт. Марина, туох наада буоларый ытарҕа оҥорорбутугар? Биһиэхэ бастаан туох основата, ну, сахалыы оҕурдаах основа. Онтон түү наада буолар. Уонна туох зажимнар, түүнү туттарарга колечко, уонна цепочка, уонна оннук жыгынан швензалар наадалар. Түүтүн буллаҕына бэйэҕит Отон атыылаһан буолуоххутун сөп, хайдаҕы сөбүлээбиккитинэн, онтон бу буоллаҕына уже айылҕаттан босхо ыллыбыт диэххэ. Кус түүтэ. Көстүүтэ. Көҕүн. Сайпыт арҕалтын оҥоруоххайын. Бастаан буллаҕына хайыахха түүтүн бэлэмнээн биһиэххэ бутугун наадата оҕун баһабыт зажимнарынан Туттаран биэбит колечканан. Уже әлеттен хайаҕастаах заготовка уонна кэтэрдэн биэбит. Билигин былаана уонна киэҥ курдук буолар гына буонук буолла. Билигин иккиһин былаана манна симметричный гына оҥоруохпут. Тэҥ гына. Тэҥ гына. Киэҥ кытта тэҥнээн бар баан кэбиһэбит. Бу манна же бу манна курукка Оҕонун эмиэ тэҥ гына баан ылабыт. Бу маннык гынан 6-10 сантиметр цепочка барда. Бу икки тараҕа. Маннык курдук буолар. Билигин былаана бу манна түүлэрбитин кэтэрниэхпит. Анна эмиэ цепочка, цепочкаҕа кэтэрниэхпит, тугунан колечканан. Хайдах эрэ восточнай курдук тыыннаах. Бу тарҕабай бэлэм буолла. Маннык айылҕа материалыттан биһэҕит олус боростуойдук оҥостуоххутун сөп. Дьэ курдук ытарга оҥорорго үөрэннибит. Онтон билигин биһиги бу таҥастары кытта билсиэххэйиҥ эрэ. Алина таҥас быһааччы быһыытынан дьэ бэйэҥ илиигинэн быспыт таҥастаргын биһиэхэ билиһиннэр. Бу туох диэн ааттанар? Мин көрдөххүнүттэн балет кэтэр былааччыйата диэн дии. Бу олоххо киһи маннык таҥаһы сыанаҕа эрэ көрөҕүн, балеттарга эрэ көрөҕүн буоллаа Бу маннык таҥаһы быһарга 14 метрэ театральный тюль барар. Бу биир былаачыйаҕа. Бу биир былаачыйаҕа. 14 метрэ. 14 метрэ. Кини буоллаҕына 10 слойтан тутулукта. Онно хас биирдии слойугар наһаа элбэх сетка барар. Онно ол быһыгар өссө жесткая сетка диэннээх. Манна лива буоллаҕына 10 клинтэн тутурар. Хас биирдии пачка ол аата маннык сылай спектакльга кырыйар буоллаххына олох илиин ыадьыыр диэри кырыйар. Бу украшениетын буоллаҕына хас биирдии швея бартын бэйэтэ оҥорор. Бу стразатын иин хас биирдии швея бартын тигэр. Барта илиилэринэн Барта ручной үлэ. Оччону холор иче балет буолар буоллаҕына хас көстүүм тигиллэрий? Среднем 105 Биир 180 биир спектакльга. Биир спектакльга. То это спектакль хороор икки чаастан турар, ону бастакы аакка, иккис аакка онно баллаана солисттарга холобура бу Гамзати Иванова Шура көстүүмэ ону биир спектакльга үс состав буолар. Ол атааны үс, үс солисткаҕа биир тэҥ таҥаһы тигэҕин. Чох хас истэнньэҥ тигэр ол сүүстэн тахса тугу? Аҕыс эрэ истэнньэ. Оо, да? Аха. Онтон чохолобура балеттар бары биир размердаахтар дуу эбэтэр бile атынтан атын симир уларыйа дьаллара буолар. Оннук түгэҥҥэ хайдах буоларый? Оннук түгэҥҥэ хаҥа кэлбит оҕолорго, хаҥа кэлбит артыыс оҕолорго барыларыгар бэйэлэрин меркаларынан тигиллэр. Оо, оччо хаҥа тигиллэр. Хаҥа тигиллэр. Ол иһин ким да ким даҕаны гиэнин уларсан кэтии диэн суох, барыта индивидуальный. Аха, сөп, наһаа үчүгэйбитчи. Чэр аһалгы барыаххайыҥар бу эмиэ дьикти эрэккэс былаачыйа турар. Аха, бу кимиэнэй, ким кэтэрий? Македонская диэн спектакльтан «Золотая маска» ылбыта 2007 аллаахха. Василина Марина солистка костюме. Аха, бу быһыытын хаһан хайдах оҥорбуккутуй? Ким токуйдаата бу былаачыйаны? Бу художник Иван ким Андрей Борисов туруоруутугар. Наһаа интэриэһинэй Саргылана Иванова диэн. Аха. Онтон бу эмиэ туох эрэ турар дьэ. Бу буоллаҕына «Русалка». Э, «Русалка» да бу. Аха, «Русалка» спектакльтан бу хордар таҥастара. Хор, элбэхтэр да чоҕуна. Балар буоллаҕына 34 артыыс. Онно бу туох иккис сыанаттан кинилэр ман были туох диэҥҥэ «На дне моря» диэн «Русалка» ууга түһэн хаалбытыгар кинилэр ол ол. Холобура бу хас биирдии иһинээҕи платьелаах, таһынааҕы таҥастаах, ону бу барытын маннык лично маннык илиилэринэн барытын тигэннэр хас биирдии иһэбиттэҕин. Манна наһаа үчүгэй головной убордаахтар, ону биир единственный маастардаахпыт Нестроева Мария диэн. Кини сүрбэ этте сыл үлэлээтэ. Барытын бу холобура биһи сүүстэн тахха көстүүм тигэр буоллахпына кини соҕотох ол барыларын головной убордарын оҥор. Наһаа үчүгэй таҥастары тигэр эбиккит. Сөп өссө театрга бээтиэр тиийдэххэ өссө интэриэһинэйдэр бааллар буоллаҕа дии. Оо, наһаа үчүгэй буолла. Аны туохха ити холобура таҥастар төһө түргэнник эргэрэллэрий? Оттон костюмердарбытыгар махтанабыт, кинилэр наһаа үчүгэйдик көрөллөр-истэллэр. Ол иһин иһин өр бараллар. Очо хайдах харайыллар бу таҥастар барыта? Биһиэхэ бу таҥастарбыт ыскылааттаахпыт. Ыскылаатка хас биирдии испэктээкил тус-туһунан ыйаннар стойкаларга. Уонна бу барарбыт сана, биһи отпуска барарбыт саҕана оннук кэлбитин обработкалыыллар кэлэннэр. Оччону бу оннук турар. Онтон кэлэн бараммыт отпускаттан таххаман эмиэ биһи кистээн эмиэ бэйэбит көрөбүт, харайабыт. Хас биирдии көстүүмү барытын оннук биһи үчүгэй харайан Оттон моль иҥ сиэбит түгэннэр бааллар ду? Биһиэхэ хааны моль сиэбэт. Кини сыл аайы обработкаланар. Ол иһин онон үчүгэйдик турар. Бу эһиги костюмернайгытыгар да, эһиги цеххытыгар да ханна эрэ экскурсиялыын барахпын баҕардым дии. Онну көрүллэр да. Онну көрүллэр биһиэхэ кэлэллэр, оскуолалар иҥ кэлэллэр. Э, бэт баҕайыппатта диэн. Колледжтар иин бары дьыллар биһиэхэ. Производство таханна көрөллөр, биһиэхэ кирин көрөллөр. Хас биирдии көстүүмү барытын кэпсээн Онтон өссө концертнай былааччылар олох эриэккэстэр, уратылар дии. Ини ким тигэрий? Биһиэхэ концертнай платьелары уруу туруккуттан бу 26 сыл почти үлэлээтэ. Киһи барыта билэр буолуохтаах Астафест Людмила Никитична диэн. Кини художник-модельер буолан туох даҕаны сүрдээх биһи солисткаларбытын сүрдээх үчүгэй гына бэйэтэ таҥыннаран, бэйэтэ придумывайдаан, бэйэтэ барытын таһаарар. Инньэнэн сүрдээҕин үчүгэйдик тигиллибит платьелары кэтэннэр тахсаннар кыргыттар. Билигин бу гастрольга бараары сылдьаллар. Ол гастрольга бараары сылдьалларыгар бу Алиналаах наһаа үчүгэй кыргыттарга платье бөҕөтө тиктилэр. Инньэнэн биһи сахабыт сирин артыыстара кырасаабысса бөҕө буоланнар, ынара Россия хас да куоратыгар, уонча куоратыгар тиийэннэр онно көрдөрүөхтэрэ. Ону иһин биир телевизорга иҥин барытыгар көрдөрөллөрө буолуо. Онно зрителлэр бэйэлэрэ да көрүөхтэрин сөп. Ол көрдөхтөрүнэ бэйэлэрэ сыаналыахтара. Онно бүтүннүүтэ барыта илиинэн тигии, барыта страза иҥин. Ону то көрүөххүт буолла бэйэхтэ эмиэ. Дьэ. Аха. Онтон Розалия бу аҕай хонуктааҕыта үрдүк наҕараада наҕараада туттун. Сөп. Онуттан бу хас сыл үлэлээтинэн опсенан? Мин Амыстан үлэлии кэлэрбэр театрга швея үөрэҕи үөрэммитим. Уонна бухгалтер-экономист. Уонна овощевод үөрэҕин бүтэрбитим. Онтон ол үлэлиһинчэ үөрэнэ сылдьаммын одновременно производствоҕа уборщицалар этим. Кирин Кришна кэлэммин. Кирин Кришна наар миэхэ үлэлии кэлээр диэн этэр этэ. Онно сылдьан үлэлии киирбитим костюмернайга. Ол костюмернайга билигин үлэлээбитим 17 сылым буолла. Уонна билиҥҥээҥҥэ да үлэлии Биһи үлэбитигэр тохсуобут, бары эмиэ инник өр баай үлэлээбиттэр. Аны үрдүк үөрээбит эбит эмиэ экономист кэнин, бухгалтер кэнин. Уонна ол идэбинэн барбакка бу костюмеринэн Үөрэх бөҕөлөөххүн эрээри син бир театргын ордорон театрын иһигэр сылдьаҕын. Костюмернайбар үлэлиэччи. Оттон Алина хас сыл буолла ийэнэ мин билэрбинэн ыраатта буолаахта. Этэр хайда? Сүрбэ үһүс сезоммун үлэлиибин. 23 сезон. Аа, оттон ити эппитин курдук били барыта саҥаттан саҥа диигин дии. Ол иһин буоллаҕына син бир күн аайы биир курдук буолбатах, ол иһин эһиэхэ барыта интэриэһинэй буола да. Интэриэһинэй, наһаа үчүгэй. Уонна хаамай туох махтанарым диэн бииргэ үлэлиир коллегаларбар наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэбитин өйдөһөммүт үлэлиирбитигэр. Холобура, үлэ биэрэр киһиэхэ ыарахан буолар буоллаа дьи. Холобура, хас биирдиилэригэр быһааран биэриэхин наада, ону кинилэр слету хабан ыланнар бартын наһаа үчүгэйдик оҥороллоро миэхэ чэпчэки үлэбэр. Уонна биһиэхэ өссө манна үлэһиппит баар атах таҥаһын оҥорор. Самсонов Илья Васильевич диэн. Кини бу республика туох баар араас муннуктарыттан бары кэлэннэр киниэхэ тиктэрэллэр, хайыыллар. Оннуттан биһиэхэ бу манна кини туох баар артыыстарбытыгар ону артыыстарбыт бары улахан буолбатахтар, ону хобулуктаан биэриитэ. Наһаа кырыһыбай гына, үчүгэй баайы гына этэрбэстэрин тигэн таһааран, туох баар түүппүлэлэрин барытын готовай курдук оҥорор. Ону таһынан өссө биһиэхэ мастер по сеткам диэн кыстаахпыт, ол онтуйбут буоллаҕына ити ол русалка көстүүмүн көрөҕүт диэн ол сеткалаах. Ол сетката биир сетка 5 тыһыынчаттан тахса харахтаах. Ону барытын илиитинэн баайан таһаарар. Ону ол оннук итинник сетка биһиэхэ, например, спектакльгэ биир спектакльгэ 25-15 устуука наада. Ону ааҕан таһаарыҥ төһөлөөх элбэх үлэ буоларын. Биһи оҕолорбут ол иһин үлэһиттэрбэр наһаа махтанабын. Наһаа талааннаах, үчүгэй үлэһиттэр манна олох сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээннэр олох наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр. Олох просто киһи кинилэр спектакльга үлэлээтэхтэринэ кэлэҥҥит бэйэ көрүөххүтүн сөп төһөлөөх төһөлөөх туохтарын барытын манна биэрэннэр үлэлэ энергияларын биэрэннэр бу манна үлэлииллэрэ буолуой. Онон мин наһаа диэн үлэһиттэрбэр наһаа махтанабын. Мин эмиэ эһиэхэ махтанабын бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бүгүҥҥү күҥҥэ олус интэриэһинэй идэни биллим. Эһиги үлэҕит иһигэр киирэ сырыттым. Онон үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри аныгыскы биэриигэ эмиэ хаһан эмэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас рекламнай тохтобул, ол кэннэ хайаан даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбэр өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, үчүгэйин бу сиргэ биэриим. Ол курдук бүгүн биһиги мода, театр уонна истиил туһунан кэпсэтэ олоробут. Билигин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын култууратын туйгуна, норуот уус-уран оҥоһугун маастара, оҕо айымньытын дьиэтин мода уонна истиил студиятын салайааччыта Людмила Габышева. Үтүө күнүнэн уонна бу студия иитиллээччилэрэ Сильвия Тихонова уонна Айсена Рожина. Чэрэ, Людмила Габышева бу бастаан кылгастык студия туһунан сырдатыаххайыҥ эрэ. Хаһан тэриллибитэй? Так, студия тэриллибитэ алта сыл буолла. Бу алта сылга буоллаҕына биһи түөртүү группанан сылга үөрэтэбит. Творческая группа диэн группа 15 оҕо бар. Уонна буоллаҕына ону таһынан школалар дьарыктаналлар. Оскуолалар была нэдиэлэ биирдэ кэлэллэр. Бу баҕалаах оҕолор творческай группаҕа нэдиэлэ түөртэ кэлэллэр. Э иккитэ кэлэллэр бырастыы гынан түөрт час. Түөрт час дии, аха. Билигин мин Айсыанаҕа барыһадьахпын баҕарабын сөп. Кини биһиэхэ мастер-класс көрдөрөр. Дьэ, Айсыана, үтүө күнүнэн эн бу студияҕа хас сыллаахтан сылдьаҕыный? Мен быйыл икки сыллаах Икки сыллаах сылдьаҕын да? Аха. Онуттан занятиен дьарыгын туһунан аҕыйах тыл туга эбит этэрэ? Занятиебытыгар ону-маны оҥоробут, киэргэл да оҥоробут, таҥас да оҥоробут. Анньууртан саҕалаан платьеҕа тиийэ тигибит. Ээ, аха, сөп. Уонна хас сааскар диэри сылдьар былааннааххыный бу студияҕа? Атылаатаххар диэри сылдьарыҥ буолуо дии дьон дьонноруҥ ырытыннаралларын тухары. Онтон бу бүгүн тугу оҥороору гыннын биһиэхэ? Бүгүн быйыл үөрэппин үөрэппит панобун көрдөрөхпүн мастер-класс ытыбын. Аха, дьэрэ туох хайдах хайыбытыт хантан саҕалыгыный? Бастаан Биһиэхэ туох нааданы бастатан туран? Бастаан буолана биһиэхэ түөрт маннык шпажка палочкалара наадалар. Онно көптөй, онно араас баайыы саптар наадалар. Аха, бу араас өҥнөөх маннык баайыы хаптар дии. Туох баар өҥ? Аха, онтон дьэ хайдах гынабытый? Онтон икки палочканы ылабыт, онно буолана ортотун кыһыанан хайыбыт. Бэлэтиибит туу? Эбэтэр кыһыл буолуохтаах тортото? Отто желательно кыһыл буолуохтаах. Онтон маннык баайабыт холбуу. Ити курдук баайан хаалыгын да? Дьэрэ интэриэһинэй буолаары гынна. Онтон халгыы хайдах гынабытый? Онтон өссө биирдэ баайабыт, ото буолана хайаан Сүөллэн хаалы курдук да? Сөп. Молодец. Оттон хөбүлээтин да маннык бу панно оҥороргун? Аха, хөбүлээтим аҕай. Дьонуҥ көмөлөһөллөр да эбэтэр наар бэйэн оҥороҕун дуо? Бэйэм оҥорооччум, маамалаах эмиэ. Дьиэҕэр хас баары иччэҕинэ? Дьиэбэр мин эбээбэр уонна иккис эбээбэр оҥорбутум. Иччэ диэ, молодец. Чэрэ, онтон инник гынан бараммыт хайдах гынабытый? Онтон маана крестик гына маннык уурабыт. Дэһэн маннык аллараа гынабыт, онтон үөһээ гынабыт. Уонна эргитэ-эргитэ инник баайан иһэбит. Ээ, баран иһэҕин да? Аха, сөп. Чэ, егер маннык бу биэрии быһыгар көрдөрөн иһиэхтэрэ инник баайан оҥорон сөп. Чай сыана яха ситиһини баҕарабын. Бу мода уонна стиль диэн аат. Тоҕо бу маннык ааты иҥэриннигитий? Ыллыгытый? Мин элбэх ааты токуйдан көрбүтүм. Бастаан туран ансамбль, театр, кружок араас аттары. Онтон бу студия диэҥэ тохтообут. Студия диэн буолла бу усердно работать. Ону биллэн туран усердно үлэлиир буоллаххына, оттон тугум оҥорор буоллаан дии. Онтон була муода буллаана сылайы уларыйа турар, былырыын тикпиттэрин кэппэт, иккистээн тиктибэттэр, ол иһин сылайы атынта атынын тиэллэр. Онто истиилдиэн булна араһына истииллээх таҥастары тиктэллэр. Ити ким Айсиена холобур бэйэтин тикпи платьетын кэтэн олорор. Ити бастакы үлэтэ былырыҥҥы үлэтэ ити. Оччоҕуна олох ити панноттан олох былаачыйаҕа диэри дьиҥнээхтик оҕолору кинилэр була истэнэр массыынаҕа иҥдэ. Ким Сильвия кэпсиэҕэ, Сильвия быйыл хаҥа кэллэ. Бастаан хайда үөрэммиттэрин кэпсиэҕэ. Ол кэнниттэн дьэ сыыйан абыгыран бараннар кинилэр аһылгы үлэлииллэр. Ол хаҥын таҥаска тиийэллэр. Онтон бу сыллар тухары эһиги туох-туох ситиһиилээххитий? Бу быһыллар тухары дьэ быһыталлар, наһаа элбэх ситиһиилээхпит. Бу саха культуратын биһи олорбут бараннар араас сирдэргэ көрдөрөллөр кыраныысса таһыгар. Ол курдук бастакынан холобур Мичийэ барбыта, Кытайга Кытайга баран кэлбит. Онтон Италияҕа бараннар Захарова Герасима Айгына баран кэлбитэ. Ол кэнниттэн иккис сылыгар Захарова Лина, Слепцова Юля баран кэлбиттэрэ. Ол кэнниттэн оттон Москваҕа бараллар, туохха бараллар, Москва хаста да сырыттылар. Уонна оттон бу арааһына международнай, российскай грамоталарга кытталлар. Күрэхтэһиилэргэ кытталлар. Дьэрэ Сильвия, быйыл хаҥа кэллин да? Аха. Дьэ туохтан хайдах саҕалаатын кэпсээрэ? Мыстаан мин уруһуйдаатым. Бу маннык курдук кыыстары бэйэн дизайнынан эгиндиэ курдук. Бэйэн дизайнынан да. Очо кыра дахаттан бэйэн уруһуйдуугун. Бу буллаҕына оҕолор бары уруһуйдууллар бастаан. Ону бу киһини пропорциятын иһин хайдах оҥорору көрдөрөбүн. Ол кэнниттэн бу бэйэлэрэ холор бары тус-туһунан бу саха истиилигэр бу сахалыы таҥастары, онтон бу вечерний стилгэ холобур вечерний таҥастары уруһуйдаан биэрби. Бу холобур иккис кылаас оҕото Акимова Алина үлэтэ. Наша уруһуйдуулар эппатта. Сорох хатыҥы да хатаан уруһуйдаабаттар. Бастаан төрүт уруһуйдаабат оҕолор кэлэллэр. Ити саһархай. Бу буолла сахалыы стиллээх таҥас. Оҕолор бэйэҕэ толкуйдугуттар чоҕун этигирдик? Бэйэлэрэ толкуйдууллар. Ол таһахалыы таҥас уопсай тугун кэпсиибин, ол кэнниттэн таһахалыыр буолла да стили барытын. Нууччалыы араас омук стиллэрин барытын. Өссө ол интэриэһинэ бэйэчэ Онтон бу маннык таҥас сыбыбыт. Таҥаһынан онтон киирэн. Аны кириэйдэ диигит. Аппликациялар оҥороллор. Наһаа үчүгэй дьарык эппиттэ Бу была Сильвия бастакы үлэт. Эн бастакы үлэҥ да? Бу платьетын сыыһыттан боҥорон таһаарбыт. Э, платье. Эн бу эми бэйэн тикпит платьян да? Бу ийэм тикпитэ. Аха. Чэрэ этэрэ. Ийэм Людмила Всеволодовна үөрэнээччитэ. Ол сылтаан бу маннык наһаа чэгийдик тигэр буолбута. Кыра даҕаттан эми харыттаайота. Кини урогугар сылдьар этэ. Людмила Всеволодовна технология учуутала этэ. Ону ийэм киниэхэ сылдьан бу наһаа дьигидик тигэр буолбута. Сөп оччоҕуна аны билигин эн киниэхэ сылдьаҕын, онно эмиэ инникитин эмиэ тигэр буоларыҥ буолуо дии. Өссө туох атыны саҥаны биллиҥ? Бу мин маннык туох оҥоруха иһинин биллим. Бу маннык киэргэл оҕуруонан. Бу маны ийэбэр ийэ күнүнэн оҥорбутум. Ити кэннин көрдөр хайдах килейдээтин да хайда оҥордун да? Бу флис. Флис. Тигэн баран кэннин килейдир. Туох ити хас хонук оҥордун интиккин? Ну, биир неделя курдук. Аха. Оттон ол кэнниттэн бэйэҕэр оҥостубутун дөссө? Пока что оҥосто иликпин. Бириэмэн да уохта. Сөп, өссө тохпаары көрдөр эрэ. Бу научнай-практическай конференцияҕа бу маннык балык сиһиттэн оҕуруо оҥорбутум. Ханнык балык диэбиккэ диэри? Сыалаһар сиһэ. Да? Не хаалар көрдөр эрэ. Оны бу өҥнөөтүн. Ити оҕуруо, хаамас оҕуруо. Э, мас оҕуруону эбэн биэрдин. Сыалыһар туоҕун быыһыгар да. Аха, то бу сиспитин тугунан эбит маннык кирийдигит э маннык сотоҕо лаах айын курдук ту эбитэр бэйэтэ ду. Хайдах суйдугут тараатыгытый? Быстаан ууга уктубут, ириттибит, бииригин күн турда, онтон ыраастыбыт. Э, сыатын арытын барытын ыраастыгыт. Аха. Уонна хатаран. Уонна хайаан биэрэбит өссө. Дырка оҥорон биэрэбит. Иһигэр. Аха. Онтон туруорабыт эмиэ. Сөп, өйдөөтүм. Наһаа үчүгэйбитчи. Сөп, уонна ити хартыынаны кириэдиир буоллун да эмиэ? Бу балык уҥуоҕунан панно. Балык уҥуоҕунан. Дьэ, ити бу Людмила эн бэйэн идеяң дуу, эбэтэр интернетка Бу ыйга туох буолар НПК дворецины. Онно ким ханнык темаҕа үлэлиэн баҕалааҕын ыйытабыт уонна ол онно оҥороллоругар бэлэмнэнэбин. Бэлэмнэнэллэр, кинилэр самостоятельно бэлэмнэниэхтээхтэр. Онтон оттон аҕала-аҕала көрдөрөллөр миэхэ. Уонна мантыта сыыһа бу билин диэн мин оттон быһааран иһэбин. Отите туох красканан краскалыгытый? Бу лааҕынан краскалаабыппыт. А так боростой буоллун гына наһаачы бээтинэн буолуохтаах. Ээ да. Билигин ити элбэх балыктаах дьон көрбүттэрэ була дьи, маннык оҥоруохха наада эбит диэннэр. Аха, ити оскуолаҕа мен наһаа үчүгэй дьарыкпатта дьи, маннык туспа куруһуок оҥорорго. Аха, сепоннуттан оҕолорум бу кини ийэтэ эйэхэ дьарыктаммыт, аха, иистэнньэҥ буолбут, онно өссө инник ситиһилэрдээх оҕолордоохпун да. Элбэх буоллаҕа дии. Мин Тааттаҕа үллээбитим. 12 сыл Таатта үллээбитим. Онно үллээбит оҕолорум билигин холобур Слепцова Вера атын ааттыахпын баҕарабын. Кини буоллаҕына Белин Павлова диэн Кини олох үөрэммэккэ эрэ костюмер буолбута. Билигин ити аатырбыт Дружба ансаамбыл таҥаһын барытын кини тигэр. Ити наһаа үчүгэй көстүүмнэртэн мин көрө-көрө наһаа үөрэбин. Көстүүм диэн бу биэһин бырыһыан ылар сыанаҕа. Иннинэн бу кини наһаа үчүгэй итинник бэйэтэ эскизтаан бэйэтэ оҥорортон мин наһаа үөрэбин, киэн туттабын. Уонна онно бардахпына олох театр дириэктэриттэн, культура сэбиэдиссэйиттэн аалаатахха барыта үөрэппит оҕолорум, галерея дириэктэрэ, киничэ барыта республика үрдүнэн элбэх. Онон педучилищета үлэлии сылдьыбытым. Эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Онон элбэх учууталлары иитэн таһаарбытым. Үөрэттэн, онон билигин республика үрдүнэн мин үөрэтэр оҕолорум наһаа элбэхтэр. Сөп. Онтон бу үлэҕэр үлэҕиттэн эмиэ дуоһуйууну ылар киһи буоллаҕын диэбэт да? Ылабын. Оттон холобур билигин атын идэни тугу эрэ тал диэтэхтэринэ хайыаҥ этэйин? Мин былаана дьиҥинэн олох уонта таха предмети үөрэппитим. Дьиҥнээҕинэ нам педучилищеты биэс предмет, торгово-экономический колледж биэс предмет, уонна оскуолаларга эмиэ хаста предмет үөрэттээм дии. Онтон саамай Бу бүтэһигэр манна эмиэ төннөн олоробут. Тоҕо диэтэххэ мен ону бүтэрэн бараммын, били школа и производство диэн диэн этэ дии. Онно буоллаҕына закройщик курсугар баран үөрэммитим. Ол туом балана идэм миэхэ бу үйэм тухары аргыс буолла. Ону буола хорох дьоннор наһаа соһуйаллар ээ. Мин мода стиль ыытабын диибин. Оччоҕуна буоллаҕына Хайдай дии саныыбытлар. Культурологияны баты үөрэппитим. Ону наһаа итэҕэйбэт курдуктар. Ото бу оҕо туох мода уонна бу туох диэн стиль диэни хас саһаттан өйдүүрүй? Отон миэ кэлбит оҕону дьэ барытын олох үөрэтэбин, наһаа элбэхтэ уруһуйдатабын. Дьэ бүгүн спортивный стиль, бүгүн классическай, бүгүн дьэ вечерний стиль диэммин итирдик олох Ол маннык буолуохтаах диэн эттэхпинэ дьэ уруһуйдаан киирэн бараллар. Оттон хайда уруһуйданан биллэн туран көрдөрөр Аха, ча хас саастартан дьаллар диэтин эйиэхэ? Миэх была иккисте дьаллар. Иккис класстан. Потому что им бир кыратык теориялыыбын, ол классический индияны первый класс ото кыйан уруйбат. Ондук буллаҕа. Ол иһин была мин иккис класстан ылабын. Онон наһаа үчүгэй оҕолорбунан Чэ кэпсэтиибитин салгыахпыт сөп. Күндү көрөөччүлэрбит театр, муода уонна истиил туһунан биһиги үчүгэйиэн бу сиргэ бииригэ кэпсэтэ олоробут. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, ханна да тэйимэҥ. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө олороҕут, ысымыс оонньуубун санатабын, дьол курдук маннык диэн ыйытыылаахпын. Атын истииллэртэн соһуччутунан, чаҕылхайынан уратылаах истиил туох диэн ааттанарый? Сөптөөх хоруйу биэһин 5 30 нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан баран ыытыҥ. Уоннаттан оонньуум кыайыылааҕа «Индустрия спец одежды» диэн маҕаһыынтан наһаа үчүгэй бэлэхтэри сүүйэн ылыаҕа. Кытаатыҥ, ысымыс оонньууга кыттыҥ. Муода, театр уонна истиил туһунан кэпсэтэ олоробут. Ол курдук биһиэхэ Билигин оҕо айымньытын дьиэтин муода уонна истиил устуудьуйатын иитиллээччилэрэ бэйэлэрэ толкуйдаабыт таҥастарын эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Үчүгэй таҥастары көрдүбүт. Бу оҕолор бэйэлэрэ толкуйдаабыт таҥастара диэн дии. Ити Дина туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Дина буллаҕына миэхэ алтыс сылын сылдьар. Дьиҥнээн үс сыл программа үс сылга хоруллар. Ону буолла кинилэр Алта да сыл сылдьаллар. Алта сыл бу тухары сырытта. Бу Дина бу персональный выставкалаабыта. Манна буллаана бу многодетная семьяҕа кини бу үлэлэринэн бу первое место буолбута республикаҕа. Онно буллаана бу Дина үлэлэрэ буллаҕына элбэх бу победитель холобур первое место Россия иэнэ бу международный. Это Дина диэн хайдах таҥастаах кыс этэй? Ити маҕан таҥастаах кыс. Э, аха. Бу Черноморьеҕа баран кини эмиэ кыттан кэлбитэ. Онно иккис миэстэ буолбуттара. Уонна буоллаҕына бу арааһынай маннааҕы эмиэ бу бриллиантовый ноут киигинти быыстапкаларга барытыгар кыттар. Сөп. Оннуттан өссө атын ити үөрэнээччилэр өссө туох ситиһиилээхтэрий? Иккис үөрэнээччим булан ким Айта. Айта иккис сылын сылдьар. Кинити көрөргө көрдө бастаан кып-кыра кыыс кэлбитэ. Ити маннык эриэн таҥастаахта. Уонна буоллаҕына ити үүнэн сайдан ити наһаа үчүгэй уопсайынан сыанаҕа тахарга уже бэлэм буолан үүннэ. Кини наһаа сүрэхтээх, активная, үчүгэй баайа оҕо. Онтон эйэни куруһуок быһыытынан буллаҕа дии? Эйэни булла куруһуок быһыытынан. Онтон бу куруһуокка сылдьар оҕолор учууталларын эҥин кытта билсэҕит дуу, суох дуу, хайдаҕый? Билсэн буоллаҕа дии. Оттон ити өссө Аанньам туһунан этиим эрэ. Аня буолла миэхэ үһүс сылын сылдьар. Ити Аня, Аня буоллаҕына дьонноро эйигин наһаа сибээстэһэллэр, үчүгэй дьоннордоох. Уонна буолла бу биһи культурабытын наһаа убаастыыллар, наһаа үгүрүйэллэр. Уонна буоллаҕына билигин саха платьета тиктэ сылдьар холобур. Сөп. Онтон буоллаҕына мин өссө туоҕуктарга төрпүттэргэ үлэлиибин. Ити хайдах үлэлээҕини эмиэ Ол эн төрөппүттэрим куруук бүгүн сылдьаллар да? кэлиэхтээтлэр да кыаллыбатта ити арааһаны биричиинэлэринэн. Ону булана субуотаҕа биһиэхэ биһиэхэ арааһына өссө творческайбыт таһынан өссө индивидуальнай диэн, проектнай диэн бааллар. Ону субуотаҕа кэлэннэр төрөппүттэр миэхэ эмиэ үөрэнэллэр. Ол үөрэнэллэригэр буоллартан таҥас тигиитигэр быһарга үөрэнэллэр. Уонна буоллаҕына үһүс сылбын үлэлиибин. Онтон бу Айыы кыһат ким СВФУ Поскачина Валентина Семеновна кылааһын кытта уже алтыс сылбын үлэлиибин. В основном кини төрөппүттэрэ миигин наһаа поддержкалыыллар, наһаа үчүгэйдик үлэлиирбит, мероприятие бөҕөтө ыытабыт. Уонна буоллаҕына кинилэр отон оҕолорун кытта бииргэ тахсар проектаахпыт. Мама и дочка диэн. Онтубут наһаа интэриэһинэй, наһаа сөбүлээччилэр, зрителлэри постоянно мода көрдөрөрбүтүгэр игин ийэлэрбит конкурстарга НПК-ҕа бардыр кыттыһаллар. Бары бииргэ выступаем. Онтон буллаҕына туох бу холоро Сильвия эн бэйэн маннык хаһыс кылааска диэри хас сааспар диэри сылдьым дии саныгыный бу куруһуокка? Мин улаатыахпын диэри сылдьабын диэн саныыбын. Ону оҕону игин төрүттэхпинэ оҕобун эмиэ суруттарарым Э, буолуо. барахшадым шеда. Аха. Онто көрүү улааттахына тоҕо үлэһит буолухум баараҕыный? Мин бастаан повар игин буолуохпун баҕарбытым. Онтон тамада игин диэбит курдук. Антон? Онтон Антон билигин билигин санааҕынан? Билигин санаабынан мин дизайнер буолабын диэн саныыбын. Хадыр оннук ким буолуох курдуккун дии. Ити курдук оҕолор идэлэрин эрдэттэн бу эн куруһуокка сылдьан бараннар били талаллар да. Аа, билин дизайнер наһаа муода. Ол иһин буоллаҕына биһи ол дьиэ иэнин кытта оҥоробут, инньэнэн оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Хайаан да платье тигээһинэ диэн буолбатах, ити холобур Айсена сотору көрдөрүөҕэ. Кини туоҕун дьиэ панноту нигин барытын, оны бу куукулаларын барын тигэн. А, ити куукулалар ити ким оҥорбут куукулалары? Бу буоллаҕына групповой үлэлэр. Үчүгэй улахан үлэ буоллаҕына уочара маннык группанан оҥороллор. Ким эрэ бэргэһэтин, ким эрэ шубатын, ким эрэ платьетын. Уонна в результате куукулабыт уже түргэн таннан бүтэн хаалар. Сөп. Онтон была ол паннолар тураллар. Ити батик бастыгыты. Батик диэн буллаҕына таҥаска красканан уруһуйдааһын. Ити таҥаска красканан уруһуйдаан да? Красканы ити Таҥаска красканы уруһуйдаан. Суйуллубат, ити постоянно инне хаалан хаалар. Итинник платье тигэ дьыбыттара. Уруктар платье, урукку оҕолорун платье инник тиктибиттэрэ. Оны улахан үчүгэй сюжетный хаттыыналарын оҥороччулар. Оттон иккис былаан ол таҥас, э сабына, сабы кырыйан оҥоһуу хартыына. Ээ, наһаа үчүгэй. Оннуттан бастаан наабык хайырга бурдук игрушка көрдөрөч. Эмискене галар эти наһаа туох эрэ куоскайын баар эппитта. Бастаан баллааннан наабык хайаарыбын интерестерин хайа. Маннык араһаны игрушкалары тигэллэр. Эти кыратта хагалыыбыт, онтон бурдук игрушка тиген баран дьэ сыыйа хаҥа дьыл кэнниттэн тиийэ платье кириэппит. Сөп. Айсына хайа хайастын эн? Маннык буолуохтаах. Аха, ол онну көрдөр ол аха. Маннык. Онтон дальше инник маннык баайан иһэбит. Аа, сөп. Шөдү көрдөр ити камераҕа. Шөдү көрдөрөн биэрэр. Аха. Ити кирдик буолан иһэр да. Мм, наһаа үчүгэйдьэ. Сөп. Онтон туох этэй? Бу оҕолоргут уонна өссө инник хайылар да? Туох инник бээлэрэ дьиэлэригэр бараннар халгы баайаллар, тигэллэр, игин да өттөр куруоккар кэлэхтэр. Олох дьиэлэри тууда биэрбэппин. Мин олох хараҕым оттотугар истэнэм, онтон баҕар маамалара оҥорон биэрид. Ол олох хараҕым оттотугар уонна быллаана олох сыысталлар эрэ көтүттэрэн иһэбин. Оо! Ол иһин олох хастым этэ тигэн-тигэн итинник иһин таҥас оҥорон таһаараллар. Аа, чо, кырдьык аһаа дьиэтээҕи үлэ биэрбэккин балла. Кырдьык төрөппүт оҕорон малыта иһин сөп булла дии. буоллахтарына баһаалыста оҥордунар. Аа, кырдьык үчүгэй иитиэбит сөп ити өттүнэн көрдөххө. Аһаа, онуттан инникитин туох план баары эһиги бу устуудьуйатыгар маннык ити оҕо айымньытын дьиэтигэр игин туох эбит муода көрдөрөөһүн дуу эбитэр саҥа туох эбит проекттар бааллар дуу? Сильвия? Бу билигин бу третьего холобур биһи каникулярный мероприятиялар эмиэ буолаллар. Э, аха. Ол онно биһи холобур кытта оҕолор кэлэннэр эмиэ сынньаналлар. Оттон туохха сүүрбэт ол кэнниттэн онус кэнниттэн булар була НПК буолар. Дворцовскай онно бу бэлэмнэнэ сылдьаллар араана теманан. Онтон буоллаҕына бу ыйга ити барыта. Итини биһи наһаа туох баат үлэлиибит насыщенный баһытык. Ону бу ыйга өссө сүүрбэ төрдүскэ ийэҕэ махтал диэн концертпыт буолар. Ол концертгэ эмиэ төрөппүттэрбит игин эмиэ кыттыһаллар. Онон то түгэннэн туран бу аҕа иһин олохтоохторун ким баҕалаах баһаалыста дыбарыаска кэлэҥҥит көрүн биһи концертбытын. Онно муода да көрдөрөллөр, биһиэхэ наһаа талааннаах педагогтар бааллар. Оҕону араас өттүттэн кырыылаан алмаас таас курдук чочуйа сатыыбыт кыайарбытынан. Онон ким олоҥхолуу, ким ыллыы, ким хоһоон этии, үҥкүүлүү барда араас өттүттэн. Онтон эн куруһуоккар үксүн кыргыттар сылдьаллар да эбэтэр уолаттар бааллар да? Ити Аня платьетын холобур Попов Эрик эскиһинэн оҥорбуттар. Ити Эриктен уол наар үчүгэй бат уруһуйдан тахааччы муода айар этэ. Быйыл эмиэ уол баар, онус кылаас оҕото баар. Уонна былырыын икки уол баар этэ. Сыл аайы хайаан да биирдии кили уол баар буолар. Урут биир уол Коля диэн оҕо саха оһонун тигэн Коля, Кирилл иккиэн сахалыы оһонноох бүтэрэн барбыттара. Сахалыы оһону бэйэлэрэ тиктэ. Наһаа үчүгэйдьим. Аһади Айсена кэтэн олорор былааччытын көрөхпүн наһаа баҕарабын дьэ. Айсен туран көрдөрөр. Айсен алы кэлэр манна. Бу манан үчүгэй бата хаамар ылан тураҥҥын аһаа. Бу бэйэтэ дьоҕуна. туох уруһуйдаан? Бэйэтэ уруһуйда. Онно сені кэлитиэ кыра баҕайы этэ. Сені сүдү көрдөрүй. Муодаҕа курдук көрдөр дьиҥнээх курдук хаамыйын. Оны баллаҕына туох иннитиэр кииранна. Кыра баҕайы оҕо кэлбитэ. Урсаны кыра баҕа оҕолор кэлэллэр. Оҕо наһаа түргэнник улаатар ону. Платьебыт кыччаатан аайы дьэбиһи көтөрө-көтөрө дэрби улаатыннара син иһэп оҥордубут. Ола дьиҥнээх курдуккун батта маладьыс. Оны ити оҥор хаджаргы манна аҕал сөп көрөххө. Ан биһиэхэ булар аанай туохтар буолаллар. Выставка кимбэ буолар. Онно баран биһи уруоктарбыт араас буолааччы. Маҕаһыыҥҥа да баран үөрэнэллэр, таҥас үөрэтэллэргэ. Ээ, бу маннык олох эргитэн иһэҕин да? Ээ, аха. Биир саба аллараа буолар, ханнык эрэ саба үһээ буолар. Ыарахан да эн санааҕар холор маннык оҥорор, үөрэнэр? Суох. Аны биир паннону иккиэн чааһынан оҥоруохха иһин. Ээ, аха. Уонна биир сабын үһэ, биир сабын аллараа. Бүттаана хайдах ханаҕаны бу испиисэлэри ыла иһэҕин да? Баайын кэбиһэр. Уһуктарын кырыйан көбөһө, тэлээдьэтэн көбөһөбүт, онтон уонна туоҕунан эмит маныгынан Чэп наһаа үчүгэй маладьыас дии. Чэ, Людмила Всеволодовна бүгүн күҥҥэ кэлэн бу оҕолоргун кытта ыалдьыттаабыккар махтанабын уонна эн айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын уонна оҕолор эйигиттэн эн куруһуккуттан кынаттанан эмиэ олохторугар ситиһиилээх буоллуннар. Күндү көрөөччүлэрбит ысымыс оонньуулаахпыт. Дьэ ол курдук маарын ыйпытым дии атын истииллэртэн соһуччутунан чаҕылхайынан уратылаах истиил туох диэн ааттанарый диэн сөптөөх эппиэт авангард диэн этэ. Биһиэхэ сөптөөх эппиэти ыытта Амматтан Индиана Захарова. Итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Чэ күндү көрөөччүлэр, дьарыктаах буолуҥ, үлэлээх буолуҥ уонна үчүгэйин бу сиргэ биэринин өрүүтүн көрө сылдьыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсөххө диэри.